Amabhelo langozondokhubo noqunto mafonda bezitho nontanda kuphakanyiswa ovapho mnomanontshanga sodibandlela phezu kwentaba. Ayi madoda, namhlanje lulo losuku, is Monday, is 19 of July ke, is 2021. Lolo suku lwasevenkileni, usuku luka my friend. Bathi laa ndoda inentloko enkulu, bathi laa ndoda imfutshane. Ngalolu suku namhlanje siphethe 10 reasons for using i-honeycomb. Kutheni uzawufika nje kwezi ndawo zamayeza, ufike kukho la makhephekhephe ekuthiwa yintoni, ekuthiwa makhephekhephe nale nto, but lona elo khephekhephe leyinyosi ufike likhona kuloo ndawo. Kenye ixesha ufike lixhonywe emnyango, enye ixesha ufike lixhonywe kuloo ndawo. Sincokola loo nto ke, sithi ke wena mntu just joined us, subscribe. Mhlawumbi wena ubuzigqithela nje, subscribe mntana omhle. Siyadidiyela kweli khaya, we keep saying siphethe into ezininzi kweli khaya, siyafundisa, siyacebisa, bayayazi ke abantu bayo le ndawo. That is number one ke, ukuthi ungalibali ukusubscribe. Unumber two ke kwento esiyishumayelayo, sithi wena mntu ufuna ukwazi ngamayeza, i-registration is still open. Today is the 19th, iyavala nge-30th. Yabona kuyacaca ububhele nee-tongue twisters ezingxaki, ubhele uthi the 19th, shwaba shwaba nolwimi. Wena mntu ke uthi ufuna ufunda ngamayeza, i-registration is still open, iyavala nge-30th. Siphinde last Saturday, was it Sunday? Yes, besithe kukhona abantu who've been saying they want one on one notata uBhele. Abantu bathi sifuna uhlalutyelwa amathongo, sifuna ucaciselwa ngezinto esifuna ucaciselwa ngazo, ingakumbi tata uBhele ezi zinto uthetha ngazo sifuna usicacisele. Now we have started ke, njengoba besitshilo ukuthi we'll announce ukuthi izawuqala isession ka-one on one, which is a paid for session. Sithe umntu ubhatala imali yakokwabo emva kuba yenze i-appointment, wabhukisha i-hour yakhe. Xa iyidate yakho ke, kukho into zamazikureminder ukuthi ungalibali i-appointment, and then on the day of the appointment we will call you for your hour so that sincokole ngayo yonke loo nto yakho. Asithi ke xa iphelile ingekafiki i-hour masiyitsale nokho. Kutheni ungafuni uyincama nje laa tshintshi? Masingeneni kuyo ke bantwana bahle, sitsho ubana what are the 10 reasons for ukusebenzisa la makhephekhephe eenyosi okanye le nto bathi yi-honeycomb. Masiyihlakulele ke, sithi abantu abafunda iBhayibhile, abantu abazaziyo ezi zinto will tell you about the mentions. Why siquote iBhayibhile is because it's the only religious book many people know, and the religious book would quote ezi zinto that people who wrote it regarded as religious. Uyafumanisa uba when they mention inyosi, it is something a positive, it is something abundant. Inyosi, xa sithi into e-abundant, into that brings ubu-abundant, rather into that brings prosperity, into that brings joy. Inyosi ke yiloo nto. That is why nangokwesintu kuzawubuza uba zingene phi iinyosi, abantu bafuna kuloo ndawo kuba apho kungene khona iinyosi kuyatyiwa. Go and check out le video ethi iinyosi, umsebenzi weenyosi. I think besithetha ngayo umsebenzi weenyosi, sayichaza. We not running a parallel nto, sithetha ngoku ngayo i-honeycomb. There are cultures, if you go to Google uses of i-honeycomb, you will learn ukuthi the cultures zoMaya, the Mexicans umzekelo, check the cultures, the Indians, the Chinese, why they use lento. It symbolizes into efanayo mntana omhle. That is why sithe masithethe ngayo namhlanje, ukwenzela uba nathi singashekeli ngasemva, siyisebenzise lento iyi-honeycomb ukwenzela uba nathi ubomi bethu buye phambili. Ngena kuyo ke Bhele. Unumber 1, okanye sithi mhlawumbi lento masiyiqale ngeshape yayo. Sunday, iSunday lesiya kuyo, we'll start to talk about numbers. We'll start to talk about numbers. Mhlawumbi later we'll talk about shapes, because zonke izinto they've got spiritual meanings. So when we talk about the honeycomb, you think of its color, which is goldish. You think of its number of each individual cell, which is hexagonal, which is 6. You think about the consistency. You think about the fact that i-honeycomb doesn't end, is not biodegradable. If umamela laa ndawo kuthethwa khona ngehani, kukhona apho sithi it was reported kwi-National Geographic ukuthi in Egypt, kweza Egyptian pyramids, they discovered one of the sarcophagus, laa nto kuhlala khona imami, mhlawumbi asithi coffin. They discovered kwi-coffin there was a jar full of honey. When they carbon dated the sarcophagus and everything around it, they found ukuthi is more than 3,200 years. Asithi 320 years, 3,200 years. It means if you believe ukuthi Jesus was born around 2021, le honey was there before Jesus was born, 1,000 years before Jesus was born. Mangathi 1,000 plus 1,000 eminyaka before Jesus was born. When they tasted the honey, it was still fresh because the honey is self-preserving. So the honey nobu self-preserving is what you find with sarcophagus, the structure. When we talk about the hexagonal shape, bathi uzawuzifundela mos nawe lento sesisenzela nje uba xa ufunda uthe ubhele kodwa uclever beyichazile nale indawo. When you listen to people who talk kanye when you read, bathi isizathu sokuba kubekho this hexagonal shape ufumanisa uba yiyo is able to repeat i-pattern none end, because one neighbor ithi nca kwenye, enye ithi nca kwenye, enye ithi nca kwenye, enye ithi nca kwenye, same shape, same way, continuously to infinity. Saqalisa ke sithi unumber 1 kule besiyihlakulela ukuba unayo le honeycomb ekhaya, kuthiwa it symbolizes i-protection. One of izinto ezenzayo, because the comb itself is protective to the babies of the bees as they are born. Kuphinde kuthiwa is the best shape for that baby. So is the best shape for a bee, and kuthiwa ke bee is one of the most intelligent animals, is a insects, is also a social insect with high levels of coordination. That is what you want in your life, is structure. You want the coordination, you want inkqubela phambili, because kuyasetyenzwa pha. Number 2, le nto njengoba kuthiwa is a proficient gatherer nje, the honey gathering to the honeycomb, bathi xa beyichaza kwezi cultures, whatever energies that gather, they must gather to your honeycomb. Andithi sithe unayo ekhaya? They must gather to your honeycomb, to what collects your positive energies, what collects what you want to see growing. So i-honeycomb kuthiwa iba nayo for that purpose. Unumber 3, bathi it symbolizes prosperity for all in the beehive. I-prosperity for all is found in the comb because the gatherers come with nectar. Nectar is processed and then is put or is placed or is dumped, I'm not sure what's the word, kuzo ezi honeycombs. That is what you want, ukuthi nawe you must have one place where abantu bakokwenu, whenever they gather, whatever they gather for you, there is one place abayifaka kuyo, not only for your prosperity but the prosperity of all those around you. Ukuba ungumzali, prosperity of abantwana, prosperity of partner and so on. Unumber 4, sithethe nga the hexagonal shape. Sithi le shape, ukuba wena ungumntu olandela ezi zinto ze-astrology, mhlawumbi wena ungumntu olandela ezi zinto ze-numerology, okanye mhlawumbi wena ungumntu olandela ezi zinto ekuthiwa ngo-sacred geometry, ungumntu who believes in numbers, ukuthi numbers have a spiritual meaning. If ke ubungabelieve, it's so bad, because you must believe in numbers have a spiritual meaning. Kude kuthiwa numbers don't lie. Kuthiwa numbers were never invented by humans but were discovered. Numbers are an expression of physics. Asithi baleka ke abantu bayifuni physics ne-maths. All we are saying, bathi abantu bento zesikolo mos kuthiwa i-physics is about laws of nature, but ke ngoku numbers are the expression of these laws of nature. Kuthiwa ke ngoku this hexagonal shape, njengoba ina these 6 corners, ngokwe Greeks is a number of Aphrodite. Asizuyichaza ke le Greek god uba ibithini, kodwa singayichaza iVenus, ukuthi uVenus lo is a planet. Xa beyichaza kuthiwa is a planet of beauty and harmony. Sizawuthi ke Sunday, njengoba sithe Sunday sizabe siqalisile ukuthetha ngee-numbers and you. Sunday sizabe sithetha ngee-numbers ukuthi your birth date, not unyaka, your birth date, what does it mean? Your month of birth, what does it mean? When you calculate your birth year, what does it mean? And zilandelele ke, mntana omhle, we've been going through le nto. By the way, mna was fascinated by numbers when I was at varsity, and I tested kubantu that I knew, ndatsho ndathi these numbers don't lie. So kuthiwa ke this number engu-hexagonal is a number of uVenus, which is a planet of beauty. This number ka-Aphrodite is a number that brings harmony in your life. Sizayithetha ke loo nto ke, siyakuxelela ukuthi the hexagonal shape of the honey beehive, honeycomb, kuthiwa yiyo that brings stability, the honey, the harmony phayana kulaa ndawo yeenyosi. So sithi ke yiba nayo iharmony nawe in your life by getting yourself this honeycomb. Unumber 5 bathi fumana an unused and an empty honeycomb. Ufuna ndimane ndizimamele uba am I saying honeycomb or am I saying beehive? Sometimes these are used interchangeably. Sometimes, okay, abanye bazawuthi i-beehive indawo iinyosi ezihlala kuyo, abanye bathi i-honeycomb zezaa zinto. Ewe, both is true, but abanye will use them interchangeably. Kuthiwa ke yifumane le nto uyibeke apho unqula khona. Bathi not only does it bring i-harmony, but it brings i-fertility. I-fertility. When we talk numbers, we'll talk about fertility, we'll talk about bona or harmony. Unumber 6 bathi le symbol of infertility or the presence of infertility is also a presence of growth. Uyayibona mos ba ubomi bami ngathi noko bumile, abantu bakhumshe ngo-stagnant. Kodwa khawube nezinto that promote infertility, meaning a new birth. Izinto that promote a new birth, it may be a continuous birth of creativity. Mhlawumbe you've got this dormant, this suppressed creativity, you want to bring it out. You remember when we spoke about amakhandlela, we said ikhandlela eliyelo is also a candle for lento sithetha ngayo apha. Do you remember ukuthi sithe uyellow symbolizes youthfulness? Sathi this youthfulness is about growth, is about energies ezivibrator kwi-youthful spectrum. Isesi spectrum sabantu abasene-energy enkulu. Young people will argue ukuthi I want to make an impact, I want to make an impact. That's the energy. And sithe uyellow is closely related to gold. Sathi you use uyellow if you don't have gold, in as much as you use white in the absence of yellow, because kukhona ukunxulumana kwezi colors, and your honeycomb slants towards gold. That is why you'll find your honey ngathi yafuna uba gold. Ithi ke this energy of growth and fertility ingaske uyiphere with other colors that vibrate kula level like bona or yellow. That was number 6. Unumber 7 bathi khawukhufumane le honeycomb uyikrashe, mntana omhle, uyenze ibe zii-bits and pieces, wenze le nto kuthiwa yipotpourri. I struggled ukwazi ulibiza eli gama, lalikhe landijude eli gama. Xa ndizawulibiza ndiqale ndibophelele umlenze ebhedini kwenzela uba ndingayowa. Ipotpourri laa nto uzawufika uba you go and buy it in a chopped pieces of what, iiflower, dried flowers, inuke kamnandi. Kuthiwa if you've got your potpourri, dump the crumbed pieces of i-honeycomb. Is encouraged ke wena mntu ulandela into zeziwasho, ubungumntu weziwasho, because abantu beziwasho abaye basebenzisa amayeza ezibunge njengobhele. Sithi khawuyifumane laa potpourri, get yourself essential oils, check iflower okanye. Loo nto that vibrate with your spirit. If is a color blue, you go get iilili ezi-blue. If is yellow, you go get ii-flowers ezi-yellow, so that ube ne-essential oil associated with that flower. Ukuba you believe in roses, with that rose, mhlawumbi wena ngumntu ka-red, ufuna i-red rose, and then le red rose uyicrumblishe, mntana omhle, after is dried, umane uthi tss, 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 i-rose essential oil. Ungabhudi uthi rosemary. Abantu bathanda uthi rosemary yi-rose. I remember in one discussion endandiyifunda somewhere, an article ekuthiwa i-researched, this person was saying xa kuthiwa iroslina nge-English athi i-rosemary. I left the thing ndingekagqibi noyifunda, ndithi ndiyalahlekiswa. So yifumane ke le potpourri, ufake le nto, umane uzitsitsizela just nje for i-continuous smell. Kuphinde kuthiwa wena mntu ukwazi uzenzela i-incense, if uyakwazi uzenzela i-incense, ungayenza le nto, icrumblishe, uyifake phayana. By the way, kwezi one-on-ones, ezi zinto that we've ever discussed, if uthi hayi, makhe ndifowunele uBhele kanye makhe ndenze i-appointment, ndifuna ukwazi ukwenza into ethile, will also be incorporating anything that we've ever spoken about. Sizawuyenza kweza one-on-ones. Xa kuthiwa ke yi-one on one, you go check le, ngesizulu bathi le lokhuzana, you go check le link, because we are going to attach link today apha kule description. Wena mntu othi ufuna ukwenza i-appointment, ukubana nifuna uba babini, bathathu, you can also do the same. But what we've not ascertained is whether you will all be able to attach cell numbers zenu na. You can try it, but ke we call it one on one. Incorporate ke lento in your incense, in your potpourri. Unumber 8 bathi wena mntu othi ukhangela umsebenzi, wena mntu othi ndifuna ingqesho, kuthiwa ukuba ungumntu weziwasho, it assists into yokubana ufumane the essential oils that are attractive, ezi essential oils ezenza abantu, mos xa sithetha nge-rose, i-rose is a feminist energy and i-rose iyathandwa, is attractive. So it means wena mntu ongusisi, after usebenzi, masithetha mos ngoku ngomntu weziwasho, after usebenzise iziwasho zokhupha into ezimdaka, we emphasize, awuthi kuba ufuna okuhle uthathe into yokukwenzela okuhle. Kufuneka uqala ukhuphe ubumnyama kuqala. You don't rinse before washing, you just wasting your time. In fact, ungazenzela istain esimodern. If you realized, if uthatha into uthi ayirinsa ibe imdaka, ezaa stains get more pronounced than before. So kuthiwa qala uwash and then rinse and then iron. Izigqabo ke siye sizifake ko-iron. Andithi ngokwapha ekhaya sesinespray endaweni yoba sikunika isigqabo, but some people still insist, "Hayi, mna Bhela andifuni ispray, mna ndifuna isiphondo, ndingumntu weziphondo." Esi spray sisenzele lo mntu uthi, "Hayi, mna ndinomjojo." Ya, uBhele naye sebetha ngezipringo, because nam, hayi, xolweni, andifuni mjojo. So before you go your sigqabo, your spray, you must have rinsed kuqala. That's why abantu abasebenzisa isichitho combo or all combos, we emphasize all combos zalapha ekhaya, whether une-combo yenhlanga zemali, combo yesichitho, combo yesilwane, icombo kamhlonipheki, icombo ya this, all of them ziqala ngalamayeza afanayo. That is why if you order any combo, uba bukhe waqala umzekelo ngecombo yesichitho, because we encourage abantu, before anything, khupha izimnyama. Ubuqale ngesichitho and then 3 months or so usebenzisa ilayi, "Tata uBhele, ndicela laa mhlonipheki," then we say kule price minusa i-600, 650 as of 19 July. Izawunyuka mos ngenye imini, so umntu xa ngaquti laa price. That's why we don't mention ii-prices today. The 20 is the 19th of July 2021. Iprice yecombo iseyile ngqibo ibizi 650. Next year iyonyuka, so ungathi xa umamele ngo-2022 uthi seyilaa mali inyukile. But ipoint enza kuyo, you minus, because kaloku sewuyenzile leyana into, then ufuna ke ngoku ezi ezingu-additional. Sithi ke wena mntu weziwasho, qala usebenzisa iziwasho. We mentioned them, ezi ziwasho zento ezikhupha izichitho, sibabizile omadubhula, ispirit and so on. When you are done, fumana ke ngoku into ezine-honeycomb with essential oils ezawukwenza ukuthi uvibrate with the energies of the plants. That was number 8. Unumber 9. which is in keeping with what we have discussed kwizibunge. Ukuba ujonga abantu bezibunge abayishiyi i-honeycomb, iba khona siyingqushe idibane. We need the industriousness of the bees, we need the protective energies of the honeycomb, we need the gatherer. Uyayibona mosi kwisibunge sakho unida into that will contain everything, ukuthi when the energies are drawn, what's the word, when they are drawn in, kukhona lento that collect them. Asifuni energy ezinhle xa zifikayo, they are scattered everywhere. That is why sisebenzisa that honeycomb. So yifumane ke wena mntu ungqusha izibunge, unumber 10 and unumber last. Asizuyicacisa ke le, kodwa sizawuyitsho ukuthi lento iyangena kumayeza esibambelelo. Sizayincokola ke phayana eklasini, abantu abaseklasini ungandibuza siyincokole ukuthi ithini ke ngoku kwizibambelelo, but we want to tell you ukuthi iyasebenza. Nakho ke besikuphakile kushushu ke nako kufumaneni ke bantu abahle ngalolu suku lwanamhlanje Monday. Ungalibali ke to subscribe. The link for wena mntu ofuna i-one on one ilapha kule ndawo ithi description. Jonge ezantsi kwale video, ikhona into ecofayo apho kudescribe khona what is the video about, and then further down uzawuyibona, okanye uye kwiwebsite yethu, sizawuzama uyifaka phaa ku-about us, siyifake nje phaa. We'll see ukuthi siyifaka phi. Xa sesiyifakile siza kuxelela ukuba siyifake phi. Siyiyekile ke yalala ke mathola amahle, sithi masidibaneni ngolosithathu. Camagu.